Değil mi senin? Ya teşekkür. Normal apel. Ekrem belli üç bayağı. Ne tutup var mı? Zaten üç bayağı ki rastgele. Mi surat? Se le lupa visto. Nelle sue vie. Uat cu cu sine corect. Kui kõik tulevad hommikul kell 5 korjama, kes siis saab? Mina lähen kell 3. Näe. Kas see on tema? Ikka tema, jah? Mhm. Aga sellel kaks suurt. Mhm. See on terve hiire pere. Mhm. Ja tuleb veel väikse poi kui väike. Mhm. Palju tal neil lapsi on seal? Ma kui teete. Ja kuhu hauku nad? Kas nendega juhtub midagi, kui sinna mulde alla on? Tulevad välja? Maa sees elavad. Maa sees on elavadki, jah. Neil ei ole siis nii suur hapniku vajadus. Nad on väiksemad ka muidugi. Neil hapniku jääb kauemaks augustil. Jah. Teevad endale teed.